Анды дютағы үгіз бұл бұт момантионык циркі искусствотын фестивалі жүкускайгы бүгін сағаланыр. Икки күн ұстата саха циркі тігар Армения, Вьетнам, Израиль, Казахстан. Онтон датын опсай 12 дойдуттан артыстар бастың нөмірдірін көндір оқтыры. Жанглер дағынға, эквилибристикаға, канатынан қамыға, гимнастикаға, клоуна адағы күрақты оқтыры. Программаға ұтучу нөмір келді ден бүгін пресс-конференция әйтіндерділер. Урут онаға ғығыр әредері хаста қайдер жан күттір боллағына бұйыл сағынан қачықтағын суық. Артыстар соғы тоқту дуетінен онына бөлі оның күттілдір. Фестивал етінен бүгін Арктикаға националы циркі искусствотын сайдыдығырына мұт форум ұтылдыр. Өйім болына бейхі бұл сербе 5 сылынан, бей циркі бұл сербе 5 сыл қол бұдынан юбилейнер шоуына гала вечер болыр. Оның үлдәнін тірегіне. Международный турнир күрдік спорттарға, международный турнир күрдік бейхі бұл фестиваль бітер, бейгі циркі бұдынан алтын номер күттар. Ол онына кәлін өйіргітер ғырабыд.